tulla. Mistä onne on? Vasti saimme teata. Missä on sinun onne? Kes kysib? Meie. No, meie. Ma ei saa ainult endast rääkida. Olen vaid osa hämmastavatest madrigalidest. Kes need hämmastavad madrigalid on? Ah, te ei jäta mind vist rahule, on nii. Kasita, aita mind. Kapid! Põrand! Uksed! No nii, see on me kodu, siin koos on mitu põlve. On palju muusikat, igal oma rütmi ja viis. Perekond suur, kus kõik kõigiga on sõlves. Üks on kui täht, teine oma ette päikse kiir. Kui kindlalt on abuela me matroon. Meid abu siia tõida püha soov. Ja aeg meil aina õnne juurde toob. Ta lihtsalt on me pere parim pool. Nii, teid tervita perekond madrigal. Siin pesid see perekond madrigal. Kõik ühes koos, ei ole vaid ka vist küll vanemad. Rahule tahvu, see lihtsalt võibatu! Räägi meile kõiges, mis on sinu anna! Räägi, mida nad kõik teha suudavad! Ja seepärast ongi kohv surtele! Hea tia Peppa, ta tuju muudab ilma! Kui ta on kurb, siis segi läheb külm ja kuum! Mu tia Bruno! Me räägime Brunost! Ta ette miskit aimas ja kadus päärituult! Mu eva tuli etta, kes siis veel? Näeb alla tema hõrgutistest keel! Si maitseb nagu kriim brüle. Ema! Te tervitab perekond madrigal. Siin pesid see perekond madrigal. Hei, laske läbi! Ma pean, see tundub teile veider küll, et väikse aal on olemas perekond madrigal. Neil kõikidel meeldis perekond madrigal. Nii täiendus saigi perekond madrigal. Nii sest joh, Felix kosis Peppa ja mu paks kosis Julieta ja nii abuela sai abuela madrigal. Leidud imet nii, ma kaitsen kiival. Las kosub elu ja kasvab melu. Ei meie pelga vaeva, et hoida leekimas imet. Just nõnda ajast aega me elus hoiame imet. Oota, kumb on õde, kumb on nõbu? Rahvast on nii palju! Kuidas sa neil kõigil vahet teed? Hea küll, hea küll, hea küll, hea küll! Taastuba täiski sa jätki jutte kõik koerust. Kas teate miks? Ma ütlen miks, meil on laste loendus. Laste loendus! Nõbu tolo! Kuuleb kõike, Camilo muundub, Antonio tootab kingitus. Mu suured õed on Isabella ja Luisa. Üks kaunis graatsia ja teine tugevdus. Isabella! Kas või kesed lund? Isabella! Puhki õide iga lund. Luisa! Ning Luisa superjõud, ta pärast kus täis on muu. Aga mis sinu anne on? Pean minema sinna, kus käib see madrigal. Teil teada nüüd, mis teie perekond madrigal. Meil käib üks lakkamatu trill ja troll siin pokse all. Selline ongi perekond madrigal. Vatni! Ones vaata puela ja siis tia Peppa ta panib see kuna. Sa terveks saad kohe, kui eba huljeta teed ühe rõpa. Kuidas sa kustiin teab, on meil tike veider kui teeme. Või kuidas viime! Ees, et rahvid ju teada, kes teed tiksid on mulle nüüd. Sa teed seal? Nad küsisid just meie perekonna kohta ja... Ta pidi meile oma supervõimsast andest rääkima! Oi, Mirabellil ei ole seda.